44. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, na galte uh na it unla, no hong bawlsiate adingin thu na ngetsak un. Tuni i kikup ding pen na galte na it un ci. Korintu masa lian 3 a neu 16. Note pen Pasian biakinn na hihna uh le note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahi lamtak na theihsa uh ahi hi. I simkhiat Pasian kammal mimal khat ciat adingin Topa'n thupha hong pia ta hen. In a masa pen in ei pen kuate, ei le ei kitheih kul, ei le ei kitheih ding cih ciang khat veivei ei pen kineu et thei. Hih lai-ah ding ding a kei kilawm kei sing e, hih lai-ah pai ding kei kilawm kei sing e khawng ci-in ei le ei kineu et thei minamte hi deuh se ve Zomite pen. In a tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh eite pen a vanglian penpen Kha Siangtho tenna biakinnpi hih lam pen phawk den tawntung ding hi hang ci-in ah hong gen nuam masa hi. Tua biakinn tawh kisai Lai Siangtho sungah en zalzal pak ni, hong kai het kei ning. Na cim man kei nuteh. Paikhiatna a lian 38 a neu 24na sungah hong sim leng Kawl Lai Siangtho tawh hong sim ning. Paikhiatna a lian 38 a neu 24na sungah, သန့်ရှင်းရာဌာနတော် ပြီးအောင် လူရိပ်လုပ်သော ရွှေချိန်ပေါင်းကား အကြပ်တော်၌ အခွက် 297 ပိဿာ 30 ဖြစ်သတည်း။ Lai Siangtho sungah biakinn li na na kigen in ah, tua li lakah a kilam masa penpen တဲတော် i cih tabernacle hi. Tua tabernacle koi a kilam hiam cih leh sehnel tawh a kidimna, an om lo, tui am vet lohna munah, a keu vilvelna munah biakbuk masa penpen Topa'n na na lam a, tua biakbuk a lam lai-in ah kham, ei pau a kham, a pawlkhatte in tun ciang suai ci leng tel zaw hang mate. Suai bekbek pen bangzah tawh na na lam zen hiam cih leh Pasian in ah lawh 297 le tawi 30 tawh lam ci zen ahi ve. I biakinn a kilam pen sau vei khol lo ding, tam vei het lo ding ahi ve, hih biakinn pen. Ahi hang Pasian in ah amah a kibiak nang, amah tawh kizop nang, amah tawh nasep khop nang mun a lam lai-in ah bangzah tawh na na lam hiam cih leh lawh, sui bekbek pen lawh 297 le tawi 30 ci-in a tawi bang hong nunung ahi ve. In ah tua ahih manin Pasian in biakbuk a lam lai-in a hoih penpen ding, a etlawm penpen ding, ama pai pahpah nang ahih manin sehnel gam hi ta leh a hoih penpen a a lam hi Pasian hi. Tua ahih man tuni-in i nuntakna, aw, kei ka nasepna senpi kei e, ka nuntakna sehnel gam tawh kibang e, ciamsiatna thuak deuh ing e na cih leh nang hong lam pha ding Jesu om hi. A hoih penpen a hong lam zo ding Jesu hi. Amen. Tua Jesu tawh na tonkhop nak leh bangmah lau om lo. Ei pen khat veivei lau pahpah hi ve. Ahi hang David in ah bang ci, sihna limguam sung nangawn ka dawk hangin ka lau kei hi. Bang hanga lau lo? Tu laitakah na thuak haksatna i cihte, lungsim natna i cihte, natna satna i cihte, dipkuat patauhna i cihte khempeuh pen David in na tel lo mahmah in ah, hihte pen sihna i a lim bek hi ci ahi ve. Tua a lim ahi ve tuni-a i buaipihpih pen. Humpi pen hat mahmah. Hong bawh henla hong pet leh i si ziau thei ding. Ahi hang humpi lim in ah ei hong nawngkaisak thei lo. Thau pen hoih mahmah. Theuh, theuh, theuh. Dit, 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 dit. I zite a heh ciangah, hong heh hong pau ciangah, nang, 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 cih kei dan a. Thau pen hoih mahmah, mi kikap lum ziau thei. Ahi hang thau hi a lim tawh kuamah si zo zenzen lo ahi ve. Buaknai kual tawh kikap mah tawh kibang lel ding ahi ve. Thau hi a lim tawh kuamah si zo lo. Tua ahih manin Roma a lian 16, a neu 20na sungah Pasian in ah note i khenuai ah Satan pen ka tuancil khin ci ahi ve. Nidang a singlamteh tungah Jesu in ah Satan i lutang pen tuanzan khin. Khuang nei nawn lo ahi ve Satan pen. Kam nangawn hoihtak pau thei nawn lo. Ahi hang a meilam dam lai ciang a meilam i hong vat pen David in na tel lo mahmah ahih manin sihna i limguam sung nangawn ka dawk hangin ka lau kei hi. Tunin i innkuan sungah i thuak natna satnate pen sihna i a lim bek hi. Lau kei ni. Tuate tungah a gualzo Jesu in ah note zong leitung upna tawh na zo ding uh hi ci a Pasian ahi ve. Tu laitakah i haksa i cih, zawnna ngauna i cih teng khempeuh tungah gualzawhna hong pia pen tua Jesu i zawhsa tungah upngamna hi. Halleluiah. Tua ahih manin biakbuk a nihna en phei pak ni. Hong hawsih dektak khai ngei. Biakbuk a nihna, Solomon Temple i cih Mangpau ah. Solomon Temple. Thuthang tangthu masa a lian 29, a neu 7na. Kawl Lai Siangtho mah tawh sim ning, na theisiam lo. Hong gen kik lel ning ei. ခန်း tangthu masa a lian 29, a neu 7na. ဘုရားသခင်၏ အိမ်တော်မှုကို ဆောင်ရွက်ရာဘို့ ရွှေအခွက် 5000 နှင့် ရွှေဒင်္ဂါး 1000၊ ငွေအခွက် 100000၊ ကြေးဝါအခွက် 180000၊ သံအခွက် 1 တန်းကို လိုကြ၏။ Den a kilam masa pen biakbuk pen bangzah a hoih a kilam hiam cih leh, suai bekbek pen a lawh tawh kiteh in, tawi tawh hi nawn lo, tawi sang a lianzaw lawh lianpi tawh kiteh in ah, lawh 297 tawh kilam. Tun a nihna biakbuk leuleu pen lawh bangzah i ta huai, Kawl Lai Siangtho ah lawh 5000 tawh kilam ahi ve. Sui bekbek lawh 5000 nei leng nang zong hiang kikhawm lo thei, kei zong kikhawm lo thei. Sui bekbek lawh 5000 tawh Pasian in a nihna Solomon biakinn i cihcih pen na na lam hi, nakpi taka hoih hi. Pasian tua lai na pai zelin kimu kiaukiau bek uh ahi ve. Thuciam hun sung hi lai hi. A thumna en sai pak ni. Haggai a lian 2, a neu 9na sungah, Haggai a lian 2 a neu 9na sungah, နောက်သီးသော ဤအိမ်တော်သည် အရင်အိမ်တော်ထက် ဘုန်းသာ၍ ကြီးလိမ့်မည်။ ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေအ ရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ ဤအရပ်၌လည်း ငြိမ်သက်ခြင်းကို ငါပေးမည်ဟု ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေအရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ A thumna pen Zerubbabel temple kici in ah, tua biakinn sungah bang om hiam cih leh, Pasian in hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi ci ahi ve. Ci thei ngiat ding, nopsakna kici khempeuh ngah ding a, tua biakinn sung pen Topa in a gelsa hi. Tua hi ciang nidang a kilamsa Tero sang, biakbuk sang, a kilamsa Solomon i biakinnpi sang, tu laitaka a thumna kilam biakinn pen hoih zaw lai ding hi ci zen ahi ve. Bangzah na hoih tam? Teng khat le lang kimkim, teng nih man kimkim inn na hih tuak lo ahi ve. Ngun le kham tampi tak tawh a kizem inn sungah Topa pen sungtum zel, pusuak zel, paisuk kiau zel, paikhia zel. A lina, Jesu te hun lai, Peter te, Johan te na, zingsang nai 9, sun 12, nitak nai 3 a thu a ngetna biakinn. En ni. Johan a lian 2, a neu 20na sungah, ယုဒလူတို့က အနှစ် 46 နှစ်ပတ်လုံး ဤဗိမာန်တော်ကို တည်ဆောက်ရ၏။ သင်မူက 3 ရက်တည်းနဲ့ တည်ဆောက်မည်လောဟု ဆိုကြ၏။ Judah mite in ah hih biakinn pen kum 46 kilam hi ci. Kua makai? Kumpi Herod makai. Ama khutnuai engineering te tampi tak om, payansiate tampi tak om. Mipil misiam a gambup uh a kikaikhawm in tua teng tawh a lam pen kum 46 sung tak biakinn kilam hi zen ahi ve. Bangzah hoih ding, ngun le kham tampi tak a bei a, Topa in ah ama biakbuk pen na na lam hi. Tua ahih man den a i simna Lai Siangtho ah, nang pen Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi ci. Thuciam Lui hun nangawnin zong Topa in ama a kibiak nang, a sungtum pak, a pusuak pak ziau nang biakinn pen ngun le kham tampi tak tawh lam ahih leh, hehpihna hun sungah Kha Siangtho i tendetna hi a biakinnpi pen ngun le kham tawh, a hauhna tawh, a cidamna tawh hong lam ding i Pasian hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in bang ci ei ta? "I will build my church." Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhakte na zo kei ding hi ci ahi ve. Tunin natna satna i zawh loh pawlpi pen hih dan a building te hi nawn lo, nang pumpi ahi ve. Zawnna i zawh loh pen nang pumpi ahi ve. Topa hoihna le a hehpihna tawh kituamsa i pumpi, a sisan manpha tawh kitansa pumpi pen ka pawlpi hi a ci ahi ve Jesu in. Tua pawlpi pen a lampha ding pen mihing hi nawn lopi hi. Na pasal hi lo, na zi hi peuhmah lo, na siapa zong hi lo, kumpite kumpi Jesu hi. Siamna khempeuh a neipa Jesu hi. Tua ahih man hih pawlpi ka lam ding hi a cipa tunin nang i lutang hi. Nang tawh omkhawm Jesu hi. Tua Jesu tawh na tonkhop nak le na nuntakna pen a muanhuai penpen hi. Nang ginat man, nang hoih man na sak le hi lo. Khat veivei ko Pasian nasemte pen thuman thutak khawng gen in ka om uh ciang min a hoih mahmah ding hong sa in ah, i hoih den het lo. I ngaihsutna zong a siat hun tam peuhmah. Siapa nang a pha lo maw? Kei bek. Khatvei sia khat in ah gospel pai a sang naupangte tawh, kuaman love song sa thei lo ding ci a mengthoh lian. Tua le ni thum gospel a pai khit ciang aman zong kisil ding a pai kawm a, a love song sa thei lo ding ci-a a meng a thoh pen mangngilh ahih ciang a, amah zong kisil ding a pai in ah, songtinpa la la laitak ahih ciang, dam di di hai e, dam di di he. A tua laitak a sang naupangpa mu lian ahih ciang, mem bem ma le ku daw ci. I gitnat man hi lo, a hoih lo pipi mah itna Pasian in hong it ahih ciang a, amen. A tapa sisan manpha tawh hong zui a, Pasian maipha hong ngahsak ahih ciang nang pen hong kilampha ding ahi ve. Tua pen i tel loh ciang en Satan lau hi a. I siaten Satan pen le hi aw, short tuan loh mah a bu khawng hong cih cih ciang ei pen lau den. An tunin ken Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua Satan pen a lutang a kituam, a kituan zansa Satan hi. Nang khenuai a kikoih Satan hi. Roma lian 16 a neu 20na, i khenuai ah om ci. Tua hileh Satan gam koi ah om ding? I khenuai ah. Natna satna e, i khenuai ah. Buaina kici khempeuh e, i khenuai ah. Leitungah haksa si e i cihcih, ciamsiatna kici, khuamial vangliatna i cih teng khempeuh pen i khenuai ah. Tua tungah a lungdamte a diangdiang hi ve. Halleluiah. Tua hi. Tua ahih manin ei hoih man a hong kilampha ding zenzen lo. Ei pil man, ei siam man a hong kilampha ding zenzen lo. Hong lampha ding Jesu muanhuai hi. A cih bangbang a tangtungsak pa hi. Kam khat a cih le a cih bang a piangsak Jesu hi. Tua ahih manin i haksatna a beisa hunte khawng en en a kahkah ding hi nawn zenzen lo hi ve. Nui ding koi vekin nui khawm dih ni buai. A nui thei khempeuh nui dih ve buai. Kal khat ah nipi ni bekbek biakinn pai in tua nangawn nui zo tuan mahmah lo. America hong puak i Jesu bek khat veivei i nuihsan sam kei ding maw? Ballpen khat bek hong kipiak ciang zong nui heha sam hi viang. Aina. Zana ka gente hong gen kik leng, ka sang naupangte nih a cina, tua laitakin a ken leiba teng 10 le teng 7 nei. Ka lungkham lua, ka cih nang ka theih loh laitak, siavuanpa Muizawl budo pek sam ka sap cianga khat pen palenci kicheih khin. A khat a nihna palenci a kicheih ding lian cianga, a cawsi a kituan ding lian cianga, a siavuanpa pen hong tuksukin hong si ziau mawk ka inn sung tektek a. Tua laitakin ka lungkham dan kici thei lo. Tua laitakin ah thu ngen a, Topa mai ka khuk din ciang, Topan nuihna tawh zo in ci mawk ahi ve. I haksatna teng khempeuh ah Jesu'n singlamteh tungah hong piaksa gualzawhna tungah kinga liuleu a, tuang phiuphiau a. Amen. Nuihna tawh a kantan dia Topan hong deih ahi ve. Tua ahih ciangah Pasian zong van pan hong nuihpih zel cin la bang a sa napi hang. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it le Pasian in zong van pan hong nuihpih cin a la sa zel, ei ciangah nui thei mahmah lo. Leitung bup tungah ci keng a ci dan a, zingsang tho phet heh nang zong lian cih khawng. Biakinn ah pai, i siapa thugen dan tha ngah lo lua, tuni mahmah ka siapa a sam hiat dan man kei hi pong ahi, a hehsa ciang. A maikal ciang tuni mahmah i siapan thukham bekbek gen maw, sawm a khat bekbek gen maw cin tha ngah thei mahmah lo. Tua hi ciang Sia Thawng Len bang ci, biakinn pai ciang puanthak silh leng la pawlpi mite in ui phan. Siapan puanthak silh in kicuai ci. A lui silh leng la lawmlawm sia khat hi a, puan lui silh hong kici. Kisam sausak leng la kilawm kei sam ei ci. Tomsak lua leng la lawmlawm sia nang phongzi kisam hong kici zel. Tua hi ciangah puan i silh dan ding zong om kei. Mathu bu tangbuakin pulpit tung kah vet ni ci zen ahi. Tua hi, tua ahih manin ah den a i gen, biakinn Pasian in a na lam ciangin ah bang tawh na na lam hiam cih leh galte neihsa tawh na na lam ahi ve. Tua hi ciang Jesu in ah Lai Siangtho Thak sungah mual tungah hong kah cil lian ciang na galte na it in a cih pen bang dingah hih thukhun hong pia masa pen hiam cih leh na galte in mu nawn ken, na thupha ding hi. Biakinn lamna ding thupha hi. Gualzawhna ding thupha hi. Hih biakinn pen Topan a galte tawh a lam nuam ahi ve. Amen. Mite neihsa tawh a lam kik nuam ahi ve. Nang neihsa hi lo, nang zon gaigai hi nawn lo, galte neihsa tawh a lam nuam pen i Pasian hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah gal a mu nawn lo ding hang a, i thusim pen ka thupha ding hi ci a mu ta ding hi hang. Gal hong nai semsem, thupha nai semsem. Amen. Gal tam semsem, thupha tam semsem. I lampi bing semsem, thupha in hong dawn tuah semsem. Amen. Tua ahih ciangin i thusim pen gentehna khat hong gen lai. Nungak khat le tangval khat kingak. A lawmnu kiangah pasal hong hawh in ah, nai 10 sat ta ciah thei nai lo. 11 sat ta ciah nai lo, ciah nu le pa lungkham lo ta, cih nang thei lo. Ihmutsan ngam nawn lo. 12 sat ta, ciah dingah paikhia. A lawmpa pen a ciah dingah paikhia. A lawmnu in ah kel kongkhak gei-ah kha. Kel kongkhak gei-ah tun ciangin bang gen hiam cih leh, a lawmpa in a lawmnu kiangah dog ci maw. A lawmnu in a lawmpa kiangah cat ci leuleu. A nu le pa ihmu thei lo in ah, ci haksia ci a lunghimawh mahmah kawmkal ah, a tanu pen ui ci ek mawk ahih ciangin heh lo mahmah. A sinso kei, ka tanu manlang tang paisin aw, paisin. Bang hangin hih pa in hong ngai mahmah ing ci napi in, ui hong ci lawmlawm hiam ci. A tanu in ah, hi lo hi pa aw, ko thusim a nei hi ung. Tua ka thusim uh pen hong gen ning. D pen darling cihna hi ci. O pen okay. G pen good night. Darling, okay, good night cihna hi. Tua hi leh nang bang ci-a cat ci kik na hia ci. C pen come. A pen again. T pen tomorrow. Come again tomorrow cihna hi ci. Tun nungak note tangval note na kidawk unla na ki-cat zel vo. Kong nutsiat ding gamla bangmah nei lo ka hih ciang dawk le cat hong nutsiat ning ei. Tua mah bangah i nuntakna sungah Pasian thupha lianpi sanna ding thusim pen galte itna hi. Biakbuk pen Pasian in galte neihsa tawh a lam hi Pasian hi. Tua ahih manin galte en masa ni. Khatna, Israel mite a dia lauhuai penpen gal pen Egypt te. Sal ah kum 400 val om un ah, Egypt te a kheu tawh sui, simmawh in sun tawh zan tawh na sem den. Kua Sabbath nite cih bang a tel nawn lo, a kitang thei nawn lo dinmun ah a om laitak un amau a dia kihtakhuai penpen a gal pen kuate hong hi hiam cih leh Egypt mite hong hi hi. Ahi hang Pasian in ah na lamdang hong bawl in gimna lian 10 tawh dan hong khat khit ciang, Egypt gam pan hong paikhiat ding uh ciang, Egypt mite kiang nget kul nawn lo. Pasian mite adingah Pasian sehsa ngun le khamte pen Egypt mite in pia ziahziah mawk ahi ve. Tua ahih manin i Late Lai Siangtho sungah a mite a hotkhiat ciang kham le ngun tampi tak tawh ciahkhiakpih hi ci mawk ahi ve i Lai Siangtho in. Tua pen Egypt mite a gal dan a muh hang, amau khut nuai-ah sal a kum 400 val a om hang, a pusuah uh teh tuate pen ngun le kham, sum le pai a pia ziahziahte a Topa in bawl ahi ve. Tua a kipia ziahziah ngun le khamte tawh Topa in a biakbuk masa pen a hoih taktak in ah lam a. Amen. Tua lai-ah bang mu hiam cih leh ngun le kham le thupha khempeuh pen Topa in galte a pia dia sawl ahih manin, galte i cih pen galte hi nawn lo a, channel of blessing hi ta hi ve. Tua ahih manin tua galte khempeuh pen thupha puak dinga Topa sawlte hi ve. Egypt gam pan hong paikhia un ah hih lai-ah hong tun uh ciang, mana bekbek ne den kei uh ciang, mana ka kiu hi ci. Mana ka duh nawn kei uh, kih lua ung a cih ciang Pasian a hehsuak lua in ah amau lakah gul gilo hong khah lian ahi ve. Gul gilo hong khah lian ciangah gul in a tuk nak leh tawmvei khit ciang si lianlian. Tua zah kisi in ah ni khat ah mi 23000 bang si zen hi. Ni khat bekbek in. Tua zah kisi ziahziah kawmkal ah Mosi in Topa kiang thu nget ciang Topa in bang gen hiam cih leh, dalgul bawl in ci. Amau adingah a kihhuai penpen, a kihtakhuai penpen a gal uh pen tua laitak lianin gul ahi ve. Tua tawh a kibang tektek gul lim bawl inla, a enten damna ngah ding hi. Halleluiah. A enten damna ngah ding hi ci. A gal lim uh hi. a kihtak huai pen hi. A muhdah huai pen hi. Ei Zomite ong i mangin gul khawng man leng cih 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 ci lian a zingsang a thakhat a thu a ngen pah om hi ve maw? Ka mang sia hi. Gul mang mat mawk ing ei. Ka pasal a nasepna pan hong kamsia kha leh ci zingsang tunga sei dei kei in a Topa maipha zong kei om hi ve. I mangkhiat dan zong a tuamtuam khat le khat kibang lo mate. Naupang khat in a pa kianga, "Pa, tuzan ka mangin singkung tung kahto ing," a cih leh a pan, "Sini ci ei," ci pah lian ai ve. "Eh, hi lo pa, kei singkung tung pan tuak kik saisai," ci. "Na lai ken hi ci ei," ci leuleu. I mangkhiat dan zong kibang lo. Tua lai-ah a kihtak huai mahmah gul gilote hi a, a gal lak uh a lian penpen pen gul hi. Ahi hang tua gul a en peuhpeuh in, galmel lian a kibawl gul lim a en peuhpeuh in damna ngah hi. Tua ahih manin cidamna zong i galte kiang pan hong pai thei lua hi e. Tua hi ciang mawhmaisak loh khawng hih sungah i koih khinkhian le tunin mawhmaisan ciahta ding hiam? Lungsim suaktasan ciahta ding hiam? Nidang a i lungkim lohna teng khawng repeat kikkik lo dingin ah Topa maipha ngah ing ei cih tawh ciahta ding hiam? Ka daupai ta ding hi, ka mavang ta ding hi. Halleluiah. Samaria kulhpi ah kial hong tun ciangin ah, thugen ni kipat le huai nai li bang sat pian pah ve in ah, a man lo maw? Samaria kulhpi ah kial a tun laitakin ah bangzah dongah kikial hiam cih leh, a tate sa hong ne zen uh ei ve nupite. Tunin nang ta go ni na sa ne ni, bangzah mulkim huai, bangzah cikziat huai. Kuaman hih lakah kuaman hih ngam lo ding. Ahi hang tua lai-ah Israel mite a gilkial luai ciang a ta neute uh go, a sa ne, a zing ciangah khat i sa ne leuleu. Ahi hang a khat in phal lo ahih ciang buaina hong om. Tua zah dongah kial a tun lai-in kulh kongpi gei-ah khua sungah om khuan a om nawn lo miphak lite. A u a nau tawh kiho khuan a ngah nawn lo miphak lite. Khuapi sung nangawn a mihau uliante lakah kial tung ahih leh khuanawl a om miphak lite nakpi takah kial zaw lai. Tua li tengin bang hi uh hiam cih leh, khuapi sungah lut leng kial tung ahih man si ding hiam? Hih lai-ah om leng la kial tung ahih man si veve ding. Kilamdang kei, galte giahphual a pai ni, hong thah vua le si pah ding, hong hingkhawi vua le lah hing ding ci-in khensatna hoih hong nei uh hi. Tua khensatna hoih hong nei miphak lite tungtawn panin ah Pasian in ah na lamdang hong sep ciangin ah, amau miphak li hi. A pumpi tungah phak tawh kidim hi. A gil uh kial lai hi. Lam pai hat het lo ding hi. Damtakin pai ding uh ahi ve. Tua damtaka pai miphak lite pai ging pen Topan galkap honpi a tai ziahziah zasak ahih manin, Syria galkap teng khempeuh lau in na na tai a, miphak li teng pen tun galte giahphual ah nek le dawn, ngun le kham, sum le pai a kicing taka a neite hong hi mawk ahi ve. Ina, tua miphak lite pen a zan nitaka a gilkial mahmahte ahi ve. A zan nitaka mizawng pente ahi ve. A zan nitaka a kinengniam penpente, khuasung nangawn ah om khuan a ngah lote, khensatna hoih hong nei a, galte giahphual lamah lam hong siauh phei uh ciang, Topan na lamdang sem ahih manin amau pen mihaupi li hong hi ziau ahi ve. Pasian in na nuntakna, i pawlpi ah kei nuntakna na sem peuh leh nai 24 sungah mizawng khat zaw hau pen a suaksak thei i Pasian hi. Amen. Tua Pasian tawh a tonkhawm hi. Tua ahih man tua Pasian ompihna a ngah vive ahih manin ei pen mi hamphate hi a. Tua ahih manin hih kulhpi ah kial tung lo maw, tung lua, gambup khat ading thupha a bawlsak ciang miphak li Topan zang lingleng hi. Tua ahih man tunin nang zong hong kipem maw, hong kipampaih maw, lungkia kei ni, Topan geelna lianpi nei lel hi. Halleluiah. Jacob in zi nih nei. A u pen Leah hi in ah, tulai pau leng a tayi sa dan a kipia hi ve, a masa. A deih taktak hi lo ahi ve. Hi lo maw? A nihna pen Rachel pen hi a ngaih. A it pen mahmah. Rachel bek tawh Lai Siangtho hoih tak na na sim leu cin lumkhawm den pian dan ahi ve. Ai ah, tua a muhdah zawk pen a ngaih loh pipi a, a pa in ah a piak tantan, Laban in a piak tantan. Li ah a muhdah pen Topan thupha pia, tua sung panin Jesu hong suahna ding khanggui Judah Topan piangsak hi. A kimudah, a kinawl khinte a suahna khang nangawn a lamto thei i Pasian hi. Halleluiah. A kipampaihte suan le khak pana khanggui siangtho a pia kik pen i Pasian hi. Leitungah thupha a sang penpen khanggui a bawl kik pen i Pasian hi. Tunin hong kimuhdah leh, hong kipampaih leh, ei bek i nuntak leh lau kei ni. Jesu tawh tonkhawm peuh leh a vanglian khut pen ei a dia muanhuai lua hi. Amen. Nuntakna a lumlet thei pen i Pasian hi. Tu laitakin zawng kisa, haksa sa in leiba tawh na lungkham a leh miphak lite phawk lecin nai 24 sungah amau pen mihau pen teng suak hi. Tua mah bangin zana i gen Jehoshaphat le galkapte lasa ding, galdo ding nawn lo, lasa ding ang pai. Lasa ding ang pai ciang tua teng tungtawn panin Topan na lamdang hong sem a, galte giahphual a galte neihsa teng khempeuh pen amau ni thum sung sitset hong teng kik mawk uh hi. Tua lai-ah galte kuate i ci tam? Thupha puakte hi. Tua lai-ah galte i do ding gal om mah, Satan hi tua pen. Ai, i it ding gal pen kua hiam cih leh mihing hi. I veng i pamte ding hi. I pawlpi mite ding hi. I lungkim lohna om giugiau thei pahpah i ve. Sang i kah ciang i siate tua kilungkim lo. Inn ah om leng i nu le i pa tua kilungkim lo. Zi nei leng, gen nuam nawn keng. Love is blind ci hang. I kingaih laitak bek hi. Ta khat i neih khit ciang love is blind cih bang om nawn lo. A mawhna teng kimu. Kei bang ka zi tawh ka kingaih laitaka hoih taka tel et lo hi ding veng. Ka kiten khit ciang ka et et leh lungkiatna tam peuhmah. Kei zong tua mu ka hih ciang ken zong amah dong phei in a, kei tawh i kiten khak na lung a kia lua mahmah na ka cih leh lungkia cih bang gen ngei keng e, ci vilvel amah kei sang na picing zaw ahih ciang. Ahi hanga ken bang mu ka hiam cih leh ka kiten lai bang mission zong a pai khawmkhawm hi veng aw. Chausia sit lamah thu zong a ngen khawmkhawm veng aw. Tacian kem khawngah zong a pa khawmkhawm hi napi uh. Ka muh loh pen bang hiam cih leh a khepi na kawi. Hih ci dan a tang lo, pheizam zezam aw. Tua ciangah hoih taka ka vel phatphat leh a mukna na vom lua mahmah. Love is blind na ci uh bel na zuaupi uh ahi ve khangnote. Ma blind bu hi lian ahi. Tua hi in ah ka kiten cil vua, nute ni hong tung, nu le pa itna ka zi in la hong sa in ah, tang khatna sak pen a la lot ngah lai in senpi. Tang nihna hong sak ciangah zong senpi lai. A tang thumna ding lian ciangah a la sa ta, a la mal mangngilh mawk ka zi in. Kei ka maizum kisa bang hiam khat ka bat laitakah amah pen a la mangngilh dan ut lo in ah, nute phawkna la sa ahih ciangah a khasia lua, a awm binggawp, a khitui luang ding dan hong kinei mawk ahih ciangah, tua pen ken thei gige. Ka pa'n zong a nute a phawk lua sa takpi ahih ciangah khasiat lua mahmah in ka pa bang khitui na na luang kauhkauh zezen. Nopna ahi zong, dahna ahi zong ah kei pen tuni ciang nong kum 40 pha ta in ah, khatvei bek ka pa a khitui a luangsak zo ngei lo pen. Ka zi in nute ni a la sa in ah, a la a mangngilh pak pen a khansa lua mahmah hong kinei mawk ahih ciangah ka pa in na khansa zaw lai. Ka pa kapsak zo pen ko innkuan buppi ah ka zi bek hi zen ahi ve. Halleluiah. A piang bangmah Topa minthang hen ci ahi teh. Ina, a kilawm kei leng nong maisak un la, tagah sawm kem in, tua lakah a nau kum penpen pilvang pha lo, a lungsim picing pha lo. maisak unla, sanga pai ciang ekteh pah. A siate nong sam zel in ah, phone kiset nak le puansia teng lai tawh kizum lian a, tutphah tunga te i cia siak pah, a bombi teng, a ciangseng teng, ek bang mangai cia vek a, dailen buk lamah lawn phei mang. Tua pen tui tawh deihtak a va sil lai. Khat vei nih vei hi le zong phamawh lo, sagih vei. Lucky number ci dek ni. Sagih vei. Tua cianga ni khat na ute kiang pai inla, hua lamah va pai ta dih un, tui va sawn un ka cih leh, a ute kiangah pai in ah, a ute tui sawn ni-a na pai khin ahih ciang, aman zong amah le amah va delhin hong mang mawk. A laisai takah kemin mang lailai le bang cih ding ci. Sanga ekteh teng bek zong hawm thoi lo veng maw, tun mangsak lailai leng ci. Ka lungkham lua ka cih nang thei. Zong, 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 zong in ah, ka cih nang ka theih lote sakhan ah yasak in ah, yasakhan ah, a mu na phuan ni a cin phuan lo ding ci. Hong zasak bek hi. Naupang tua dan hong ki-ap khak a leh hong puak kik un ci. Amau zong aw ci in ah, tua leh a naupang pen puak kik ding a, bang ci a, huhna va ngen ci ni. Zong zong in ah ka muh loh nai khat ciang a sun an ne dia ci a in ah, sun an ka nek laitak a phone hong ging in, naupang khat mu ung, hong en dih in ci. Ka va et leh ka naupang mang un na na hi takpi. Tua ka zonzonna pen ka gil la kial la tawl sek ding bek sik a suk tai to tai kai ciang a ka pong mang hong kiam in ah, 165 bek bek hi zen kai ve. Pet pawt lawmlawm mate. Tua leh tun USA kong pai pen kha khat a cing ding hi ta in ah, tun pong ka kiteh kik leh 183. Khang iu eu mawk. Na an nekte uh kei a dinga lim ci ni, ka gilpi in deih ci ni. Lawmte pau le ka gil tawh kilem mawh lo. Ka sang naupangte lai hoih takin ah simbuang ve vua ci leng, sia, ko maw, ka khuak uh sang ka gilpi uh thahat zaw ci lian. Tua ciang ka sang naupangte kiang uh a, Yangon ah ka nek uh pen hong kiphat hi pak leng Kawlkai teh bekbek hi. Nu Dim Kang in a thei lai tam thei khang. Pasian hehpihna tawh no kiang na na man tam bilbel in ko a sen sang zaw dan suak uh. Zingsang Kawlkai teh, nitak Kawlkai teh. Hin kilamdang khol lo in a tung at zel, phei at zel, tom at tiltel zel, pak dan a bawl zel in kang zel, tui huan zel hi lel ai. Ngapi yi cu tawh tu in ne zel, tu lo zel hi lel ai. Tua Kawlkai tehte pen Judea Kawlkai teh hi in a, hih ci dan tui gei khawng a guah lak khawng pai leng a hing ziauziaute hi ve. Tua hi ciah ka sang naupangte kiangah guahzu nuai-ah khat zong vak thei lo ka cih leh, khat pa hong pai, bang hang maw sia, zezen kiawi tak ci ei ci. Hi lo, na vak ding uh a phal lo hi lo. Kawlkai teh nene na hih ciang uh a guah thuak leu cin hih khawng a Kawlkai teh hong sel kha le bang ci ding. Leitung bup ah ei sang bek a Kawlkai teh sel ding cih bang hi thei lo ahih ciang guah na thuak kei un a kici ahi ve. Tua le ka sang naupang teng ka sang uh khak liang a tua naupang pen a kizong hi. Ka muh ciang lungdam lua mahmah ahih hang ka khasiat suak lua mah. Hai pian lai in mang sawnsawn. An khawng a duh ciang gen ngam lo, a zun suak a ek suak zaw gen ngam lo khat hi. Ka cih nang thei lo in ah, a nu dam lai cih za ka hih ciang uh a valvumte hin puak kik mai nung ci-a ka kikupkup laitak uh a ka lungsim ah hopihna khat ngah in ah, hih naupang pen nang na it kei le kuan it nawn ding cih hopihna khat ka ngah lian ciang khukdin suk in ah deihtak a thu ngetsak ka hi ve. Thu ka ngetsak uh ciang a, amah zong lungdam peuhmah in hong nui in, kiho kei in, ciak kei in, inn hong tung kik ahih ciang amah zong nuam in thu ngen in tua teng tawh man. A sawt lo a bang om hiam cih leh, Sia Chian Thawng a kici Khalkha ka zi siate khat, na tagahte uh tawh tentan hong kah dih un. Ko kiangah kuset hong ah, gamdangte Singapore pan ahi zongin ah, Canada pan ahi zong, sia siamah pawlkhat hong pai in, kimawlna khawng in, puan khawng zong puak in, hong la dih un ci. Ko zong tua hi leh va pai bo lecin naupang teng kithawisak, kizemsak, tuni peuhmah ek na teh leh deihtak sat ding ci lian. Deihtak pai kithawi kizem. A a zun khawng tha le zong hoih taka na khat thei lua cia powder khawng a thuapthuap a nuh mang pai ci paisak. A phual ka tun uh ciang mi 50 val a om zihziah tagah vive laka tua kei naupangpa pen sponsor piak dinga teel mawk uh ahi ve. Halleluiah. Ama hanga ka lungkhamna tam, ka khitui luanna tam. Zong in gim lua kisa nisa nuaipi a buai in ka om hang tun amah pen ko innkuan a vakpi pa hong hi mawk ahi ve. Tagah ka vak, ka vak a, tagah ten kei hong vak, hong vak a, ka gil a tui ta kiukeu a ci hi lian. Tua pen tun ka sponsor pi hong hi mawk ahi ve. Amah om kei le ko bang ne ding. Siapa ngaihsun dih ve. No lang khak thei mahmah lo. Ka u hong khak thei ding khat sunsun Malaysia om pen la a tui in tai zel, a ha in tai zel ahih cianga thong kia a ke mawkmawk hi le zong phamawh lo, sagih vei kia ta. Zomi lakah model ding hi ka u pen. Tua a muhdah huai penpen, ka naupang kep teng lakah a kihhuai penpen, a mel zong a hoih hi kei vaw. Gamdangten hong etsak cianga ithuaisa, hehpihhuaisa lua mahmah ahih cianga amah pen sponsor hong piaksak un. Tua a sum teng pen Sia Thian Thawng kiang tungin, Sia Thian Thawng in ko pen antang hong leisak liahliah denin inn dong hong kipuak ahih cianga nuam peuhmah tun. Antang kipuak cil ni bang ka zi tawh ki-en. Nuam tak a ngei mate. Nuam tak a ngei mate ci kei maw. A hoih lo penpente nangawn a hoih pen dinga i thupha dinga a bawl thei pen i Pasian hi. I tate zong a gina lote mudah pah kei ni. Zukham ankhamte ginaisak loh a om leh mudah pah kei ni, pampaih pah kei ni. Ni khat ni ciang i thupha lian penpen Topa in hisak thei lua hi. Tua ahih manin i galte it ding hanga hoih muh ding hi hang. Ei pen na hoih muh thei lo phadeuh hi ve. Mi khat a mit langkhat hoih kei henla, Pa Mang bang tun a bil langkhat kituam mawk. Tua tawh sum hong dong laulau mawk ahi ve. In tua pen i et ciang a kikoici muh, bil langkhat hoih lo pa hi lian ahi ve. A hoih pa ci leng a kici thei ahi ve. Bil langkhat hoih pa. Mit langkhat a hoih kei leng mit langkhat hoih lo pa kici in, a mit langkhat hoih pa ci leng a kici thei ahi ve. En pen na hoih muh thei ngiat lo. Kei dan ahi heuhaute zong hoih muh lo hi zen veu tawh. Hoih muh thei ngiat lo. Mi khat i et ciang hoih na ve na, a ha in sam deuh e, ci pong mawk hi ve. I inn mai-ah numei khat khe tulsang, khedap tulsang mahmah bula pai phei gamgam pen ei tawh kisai hiau lo pen hih nu en thei ngiat keng ci pong mawk hi ve. Ei tawh kisai lo. Ahi hang en thei keng ci sese hi ve. Hoih muh thei lo. Na khempeuh a sia bekbek a mu den. Sian gamah Manglai ka hilh lai-in ah, ka hilhnate pen Sen mihau mahmah hi. Ngengchian hi a late hin khawnsate phuai hi. Bawk thum bang hileh kilawm a za lian mahmah khan. Hauh cih takah hau. A huang uh lungchung hi dingah ui a lian mahmahte sagih kikhawi. Ui khat in ah ni khat in sa tawi nih gai ci zen ahi. Tawi 10 le tawi 4. Tua ka zak ni bel ka lungkham ei huai. Ka sang naupangte vang nan deih si nge maw ci bek kai. Tawi 10 le tawi 4. Amau pen ui pia hi mawk ahi. Ina an hong pia zel un kei zong an va ne zel. Ni khat a tapa pen Sente hin ngo heuhau in a mel hoih cih taka hoih. Khat pen nungak khat tawh kilen in a pa mai-ah hong ding lian uh. A pan, "Hih kua ka zi dinga ka guk ahi ve pa," ci maw. Tua leh a tua a zi dinga guk a numei pen ka late hi in a, a samkil in a, vom ngiungiau in a, a ha phuh vivia in a, kei a sa phuh zaw ka cihna hi. A nak la hoih lo, a mai la hoih lo, bangci bangci et ta leng a hoih vet lo hi. Gawng pitpet lai, a tuntom lai. Gawng in a tuntom in hoih vet lo ahih ciang a pan en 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 in a, tua na zi ding na cih pen na u nute kiang na paisak o, nang hiang pai. Ko gei lian hi in a, a Senten ei zong ana khol lo in ah, amau zong gam sung pan a ngengciang i a lak sau vei nai lo hi cia, kei mai-ah thu hong kisik pah lawmlawm, na pu na pa pek pan hizah a mel hoih lo, hizah a mizawng lawmlawm ei sungah hong lut ngei lopi. Nang a le ciangah bang hang hizah a hoih lo khat tenpih lawmlawm na hiam? A tapa in bang ci kik hiam cih leh, Pa aw, ka mit tawmvei bekbek hong kawm inla en lecin hoihsa lel ni teh ci mawk ahi. Tunin ei zong mi hoih i sak theih mahmah loh pen Jesu mit i kawm loh man hi. Jesu mit tawh i et loh man hi. Mi khempeuh i siat muh pahpah pen tuate tua ci, tuate tua ci. Tuate innkuan maw biakinn hong pai leh zong nauh ciah den. Tuate innkuan maw sawm a khat zong man lo i cih pahpah pen Jesu mit tawh i et loh man hi. Ei zong a kilawm om tuan khang, a hoih om tuan khang, Pasian hehpihna in ei hong kilawmsak lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua a hoih lo pipi teng mah hong kilawmsak pen i Topa Jesu hi. Ei teng bang i hoih man hi zen leh hih lai-ah kua teng pai thei mawk ding. Minute 5 bekbek a gamtat hoih teng pai un ci leh zong kei tawh siapa bang tawh pai lo kha thei mai tak. In piangthak hang i cih hang zong i gamtat a hoih den hi lo. Khialhna tawh a kidim mihing pen hi a, khial lo ding mah thei i cia thukham tawh nungta zo lo ding cih Jesu in tel lo mahmah i cia hehpihna hun hong piakna pen tua hang ahi ve. Jesu hong sihna pen tua hang ahi ve. Sem zo kei mah inteh, zui zo kei mah inteh, hihte in thukham tang zo kei mah inteh, tua ahih man amaute a honkhia dingin ka tapa Jesu paisak ning. Hih a um mi khempeuh gupna ngah ding hi. Gamtat pha hang hi lo i cihcih pen tua hang hi. Ahi hang tua hong kici ta cia na khempeuh hehpihna hi, hehpihna hi cia siat lak a tatsia gawp ding cih hi zenzen lo. Hehpihna tel taktakte a gamtat sia lo hi. Topa hehpihna a tel taktakte gamtat sia nawn lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi hang a, tua Kha Siangtho tenna biakinnpi pen Jesu in a hoih penpen dia a lampha nuam Jesu hi. A hoih penpen dia hong lam nopna bang tawh hong lam nuam hiam cih leh galte neihsa tawh hong lam nuam ahih manin na galte na it in, mite na na hoih muh ta un a cihna hi ahi ve. Tua hi ciang na khempeuh hoih muh ding hiam? Sian gamah ka om lai-in ah a vok uh pen san pian thilthil ahih ciangah a ham ciangah zong hi ngeungeu pian in ah hoihsa lua it lua uh ahih ciangah Arzani ci suk pah lian pong uh e. A ui uh a kang khat pen a nak nget ciang ahi zong, mi a nak ciang ahi zong, koko, koko, koko a ci khat om in ah tua pen hoihsa luat it lua mahmah uh ahih ciangah Liphiu ci ziau uh ahi ve. In i muh khempeuh, hih leitung nate ahi zong, i sanggamte ahi zong, i pawlpi mite ahi zong, i innkuanpihte ahi zong a kicing om ngei lo. Hoih takin na na ki-en gega leucin a ne chet hong dawk zangzang ding hi. Dena ka zi ka gen mah tawh hong kibang le. Aman zong kei hoih takin hong en leh kei pen Pasian hehpihna tawh ka nak a lian pian hi na. Ka zi in tua pen ka kingaih laitak bawh a mu lo dan na hih tuak ahi ve. Ka kiten khit uh ciang nau khong hong kahkah a zan ihmut i kham phat lo a, nau la suakin hong phot a i thawh zawh loh ciang pen ka nak sia lailai, ka nak gol lailai ahi ciang. Aman zong haksa na sa mahmah dan na hi. Ahi hang thu ngen in ah a itna mah hong khahkhia in ah tua dan a om den ahi ciang kei pen khial pahpah ka hih ciangah ka zi phone mi tan ringtone ah bang guansak ka hiam cih leh mawhna mu keng, it ding bek thei ing a cih a sudawte lasak a pit ma mien babu chit chin da ve ti de no a cih pen guang lel kai ve. A tua teng lian guang kai ciang Pasian thu tawh ken kituaksa lel kai ve. Tua hi ciang phone ka sen nak leh hih America pan ahi zongin ah a koikoi pan phone ka sen nak leh a pit ma mien babu hi den kai. Zingsang tungin ah a heh mahmah laitak, takah sawmte a hap ziahziah laitakin phone sen leng zong a pit ma mien babu hi. Tua hi ciangah Mawhna pen a kimu thei minam hi mah ta se leng, Jesu i mittang tawh i ki-et nak leh. Amen. Jesu pen i lutang hi a, mittang omna hi a, tua tawh i ki-et nak leh mi khempeuh hoih pen lel hi. Tua hi cianga Facebook ah ka ID ah kei zong America kong tun khit ciang ka ngaihsut hong tam sim ta, kha khat zong cing nai lo, ka zi pen ngai lo mahmah ka hih cianga ka ID tungah suaksak lenlen, lai maigol simsim tawh at, ka zi mah ngai pen ing. A nuai-ah ka zi mah hoih pen ka cih leh comment hong kipia ziahziah hi ve. Tua zah zi phawk kha khat nangawn om zo lo na hih leh manlang takin Dim Kam Thang hong ciah o kici mawk ahi ve. Bang hanga aman kei hong maisak den a, bang hang it den hiam cih leh kei ka heh phial ta zonga phone ka set nak leh a tit mamien babu hi den kei mawk ahi cianga, cit cin na ve ti den aw. Hi lel hi lo ahi a buai. Khangnote in amen pia sin buahuai. Na dawk uh leh na khet uh zong mangngilh kei unla amen na pia uh. Tua ahih manin i nuntakna a hoih om kei mah ta se leng hehpihna in hong hoihsak a, a kilawm lo nang le kei zong hehpihna in hong kilawmsak ahih manin tuni a kipan i galte it ding hang a, i galte tung pan thupha hong luang ding teng i vekin dawhkhawm ding hi hang. I galte nangawn a hoih a mu dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ning, ki-apna khat nei nuam hang. Tuni a kipan ka galte it ning, mi hoih muh ta ning, tua sung pan a luang thupha, van thupha, lei thuphate sang nuam ta ing a ci teng a mai-ah hehpihna tawh hong ki-ap unla thungetna nei khawm ding hi hang. Tuni a kipan i nuntakna Topa in hong kilamdangsak ding hi. A beisa hun tawh kibang nawn lo galte itna, it zawhna lungtang Topa in hong pia ding hi. A beisa in a muhdahna teng khempeuh nusia ding hang a, tun a thak lungtang tungah Topa atsa itna tawh hih pan ciahkhia ta ding hi hang. Mi khat peuhpeuh i muh leh zong a khialhna tampi om thei mah ding hi. Mihing a man den khat zong om lo ahih man a pit mamien babu, citcin na ve ti den aw cih lungsim mah tawh hih panin ah i ciahkhiak dingin deih. Tuni i kikhopna ni pen galte kiang pana thupha a dawhkhawm ding hi hang. Pasian in i galte a i muhmuh hang aman thupha puak ding hong sawlte hi. Tua ahih man i vekin la khat sakhawm ding hang, tua sungin ah hih lai-ah hong pai phei unla ki-apna thungetna i vekin nei khawm ziahziah ni. A ki-it zo lo ko na tate tuni-in hong ki-itsak in. A kilem zo lo ko na tate kilemna kumpi Jesu nangmah hong paisuk ta in, hih lai munah mun hong la ta in. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hong thaksuahsak in. Halleluiah. Kha Siangtho hong pai in. Oh, Topa Kha Siangtho nangmah hih lai munah kong muak uh hi. Halleluiah, praise the Lord. Oh, kote hong it Topa na tungah lungdamna kong puak uh hi. A kilawm lo ko na tate nangmah maipha tawh hong kilawmsak Topa na minthang hen, na vanglian hen. Hih lai munah mimal khat ciat Topa nangman hong lawng in. Ka hoih lohna pan a hoihsa in lam hong zuansak ta in Topa. A tuisuaksa in hong zuansak ta in Topa. Ka kilawm lohna pan Topa nangman hong kilawmsak ta in Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Amen. Kha Siangtho hong pai. Oh, Topa tuni-in ah nangmah thupha kong dawhkhawm. Hong thaksuahsak in. I vekin ah thungetna nei ni, i vekin ah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, vanglian Topa nangmah hehpihna kong phat uh hi. Tuni-in nangmah mai-ah, nangmah itna le zahtakna tawh hong ki-ap na tanu na tapa teng khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. A nuntakna uh Topa nangman hong lawnsak ta in. A lungsim uh ah Topa, lungsim thak, ngaihsutna thak Topa nangman guatsak ta in. Mimal khat ciat i haksatna teng khempeuh tuni-in Nazareth khuami Jesu hangin kihemkhia henla, Pa Pasian, damlote tawh cidamna tung ta hen. A guallelte tawh gualzawhna tung ta hen. Ciamsiatna khempeuh thupha in kihei ta hen. Na kammal om bangin Topa nangman na hong sem ta in. Galte kiang pan hong luangna thupha khempeuh amaute tungah tung ta hen. Topa Pasian, hih lai munah Topa nangma ompihna mimal khat ciat adingin kilangsak ta in. Mimal khat ciat ka nuntakna uah nangma hong hoih muh theihna tate hong hisak ta in. Mimal khat ciat tawh hong omkhawm Topa na minthang henla na vanglian tawntung ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tuni hong kikhopna un ah Topa amau adingin a manpha kikhopna hi ta hen. Nuntakna kikhelsak, nangmah tawh kimuhna kikhopna hong hisak ta in. A luinate kikhel in a thak a piang zo hi a ci ka Pasian. Nuntakna lui khempeuh hong khelsak inla, itna tawh nuntakna thak hong guan ta in. Topa Pasian, kote tawh hong omkhawm la, tuni in kote suahtakna ni hi ta hen. Israel mite a suahtak ciangin ngun le kham tawh na paikhiatpih bangin, Topa tuni in na thupha tawh Topa Jesu ah nangman hong lampha ta in. Na kammal Lai Siangtho tawh kote a hoih semsem in hong lampha ta in. Na Kha Siangtho tawh hong lampha ta in, Topa. Ang lai-a ka pom, aman kei hong len, vanglianpa nong kem zani tuni a tawntung. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi. Mah nei Topa. Tuni ciang nong kalsuanpih Topa na min thang hen. Hong ompih Topa nangmah kong pahtawi uh. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Mimal khat ciat Topa nangman hong lawng ta. Topa ka omna mun ciatciat uh ah Topa nangman hong lawng ta. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, gualzawhna hong pia. Gualzawhna mualsuang bang phu ding. Amen. Hallelujah. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Luan hi. Pen nang hong phat